21 ҫул вӑл ял хуҫалӑх специалисчӗсене хатӗрлекен аслӑ шкула ертсе пынӑ, ун аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Сӑмах Вӑрнар районӗнчи Авруй ялӗн пултаруллӑ ҫынни Николай Кириллов пирки пырать. Раҫҫей аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ветеринари ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор 70 ҫул тултарчӗ. Юбилей ячӗпе ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ӗҫтешӗсем, вӗренекенӗсем, юлташӗсем саламларӗҫ. Николай Кириллов ӗҫ пурнӑҫ тыткӑчи пулнине мӗн ачаран ӑша хывса ӳснӗ. 11 ҫулта чухнех вӑл колхозра 75 ӗҫ кунӗ тунӑ. Тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен ача лашасем пӑхнӑ, утӑ турттарнӑ, хирте тар тӑкнӑ. 16 ҫула ҫитнӗ тӗле ҫамрӑкӑн ӗҫ стажӗ виҫӗ ҫул ҫурӑ пухӑннӑ. Николай Кириллов Вӑрнарти зооветеринари техникумне пиллӗк паллӑсемпе пӗтернӗ. Кайран хӗсмете кайса килнӗ хыҫҫӑн Хусанти Бауман ячӗллӗ ветеринари институтӗнче пӗлӗвне ӳстернӗ. Унта вӗреннӗ вӑхӑтра виҫӗ ҫул ҫурӑ Ленин стипендине илсе тӑнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑк ӑсчаха 1980-мӗш ҫулта Чӑваш ял хуҫалӑх институтне ӗҫе илнӗ. Доцент, декан, проректор пулнӑ. 1991 ҫулта вара Николай Кириллович ректор тилхепине тытнӑ. Сӑмах май, ку должноҫе ӑна тӑватӑ хутчен, кашнинче пилӗк ҫуллӑха суйланӑ. Николай Кириллович ӗҫленӗ вӑхӑтра ҫӗнӗ нумай факультет йӗркелесе янӑ ҫӗнӗрен. Кунта сӗре нумай специалист ветеринари енӗпе, зоотехни енӗпе, инженерсем, агрономсем, экономистсем сӗре нумай вӗренсе тухнӑ. Николай Кириллов ертсе пыракан аслӑ шкул 1995 ҫулта институт ята академипе улӑштарнӑ. Вӑл тӑрӑшнипех вӗренмелли майсем лайӑхланнӑ. 1997 ҫулта ветеринарсене хатӗрлекен факультет уҫнӑ. Унтан инженери факультечӗпе спорт комплексӗн ҫӗнӗ ҫурчӗсене ҫӗкленӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх аталанӑвне Николай Кириллов пысӑк тӳпе хывнине ӑна саламлама килнисем пурте каларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑл ӗҫе яланах юратса тунине, ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Хӑнасем пӗри те пушӑ алӑпа килмен, ӑшӑ сӑмахсем, парнесем сахал мар пулчӗҫ. Николай Кириллович, сирӗн вӑрӑм кун-ҫул пултӑр, ҫавах пӗрле пулар тата нумай ырӑ ӗҫсем тӑвар. Николай Кириллов диссертаци канашӗн пайташӗ, наука, вӗрентӳ пособийӗсен авторӗ, 2016 ҫулта вӑл Чӑваш ял хуҫалӑх академийӗн хисеплӗ профессорӗ ята тивӗҫнӗ. Паян та Николай Кириллович ӗҫсӗр лармасть, студентсене лекци вулать, общество пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Малалла та ҫапла пӗрле ӗҫлесчӗ. Ял хуҫалӑхӗ тӑван академи аталансах пыччӑр, терӗ Николай Кириллов. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.